Tuzan caan zongah a thar in caan ṭha kan hun hmuh khawh caah Pathian sinah kan dihlak a thar in i lawm ṭhan ko hna usih. Keimah pumpak zong a thar in kaa lawm. Mithmai thar tete kan hun hmuh pah hna. Rethei thaba pah tein rami zong kan hmuh pah hna. Rawl lo tein rami zong kan hmuh pah hna. Cu vialte cu Pathian nan dawtnak ruang a si ko ti ka hmuh tikah lamhruaitu Pathian ka thangṭhat. Nan dihlak cungah hin kaa lawm tuk ti hi ka nolh ṭhan. I kan hei kal ve lengmang e ni cu tla khua cu dei lengmang e zan thum nak cu kan phan e Pathian dawtnak a si e tutan ah hin kan zapi kan theih bantukin kan chairman pa nih a chim bantukin ruah ning bantukin thil a vun kal khawh lo tikah khan hitihin nan hmaika keimah hi zanfah a pe ka hun dirnak kha a si e. Nikum Farawn kan bik em ah khan thawngṭha chim kan thiahmi pakhat kha a ra kho lo i khua kan phak hnu ah khan Dauchim kum pastor pa atu cu phai a um Reverend Lai Hlun kha nang zei si hmanh ah kan pa bik na si i thawngṭha chim tu zan a phan kho ti lo nang kan timhpiak ko tiah an hun ti. Aa rua te a lu aa kheuh hnu khan a si ko ti zan ah khan zeidah chim te cun keimah cu pingvar phit ka si kan ti. Vei a baumi a um lomi a sa thu si tikah khan pingvar phit ka si e ti mah bantuk cun tutan ah him pingvar phit ka hun si khawh ve mi zong hi Pathian ka thangṭhat i hi kan hruaitu nan dihlak cung zongah kaa lawm. Vun al ti zongah khan a si kho lo, al lo zongah khan a si kho lo bantuk a si nain zeizong vialte hi Bawipa thawng si ko seh ti khan cuti te cun caan kan hman khawhnak kha a si i kaa lawm zungzal ko ti te kha nan sinah hun chim ṭhan ka duhmi a si. Amah belte voidang crusade timi cawnpiaknak ah hin cun zumhnak kong deuh ma ti thlacamnak kong deuh ma hei ti bantuk a dang deuh khi cawn sanan tutan hi cu tuzarh hi chungkhar zarh zong a si tikah khan Family Sunday a si caah khan chungkhar kong hi tukum a vui thumnak si rua te a vui thumnak kan crusade hi cu chungkhar zarh ha aa tong i chungkhar kong hi ciap tein i ceih ruah ko hna usih ti kha ka lungthli tein ka thlacamnak cu a si. Atu bantuk caan kan hmanṭinak ah khan kan siaherhmi tete chungkhar he aa pehtlaimi tete khi um siah cun kan i ruahṭi hna lai, kan i ceihṭi hna lai. Hika hin nan pastor pa zong a um i anih hoi hna cu lai lei um lio cun zeizong vialte kan bochanmi a si. Phet sung bak hi si. Kha Bible lei chim caan phak cun nang kan vun ti. Ruah lo pin hlasak a phak sila nang kan hun ti cun khua kip ah hin lai lei um lio cun guitar tum music training te hna a pemi a si, solfa training a pemi a si, kan bochan ngaingaimi a si i a thiamnak he a tling ti cun ti awk a ṭha lo nain a zami a si kanmah ca cun khua lei ah cun tinṭan a kan pe zungzalmi a si. Zei lei paoh ah hin amah zong a um caah khan kan i bawm hna lai ti kha si. Chungkhar kong hi cu a tam deuh cu pakhat le pakhat chim cio i i ruah i ceih ṭi cuti te cun a ṭha bik khin karhlan kha biapi bikmi te a si. Mah lio caan te cun nungak tlangval pawl nih khan a ma cu cu ziah chungkhar kong cu ti sual hrimhrim hlah u. Atu lio ah hin chungkhar kong kan chim kan cawn tikah hin nupi a ṭhi ciami va a ngei ciami nakin a ngei laimi pawl ca khan a biapi tuk a herh tukmi te zong kha a si ca khan kan fale zong kha nan tha chia hlah u. Kanmah ca deuh a si ti phun te khin thazaang hun la chin u law ti kha Bible ca ka rel hlan te hun chim ka duh i tuzan ka vun rel dingmi te hi kan dihlak kan theih zungzalmi a si ṭhan lai i Joshua cauk chung ta kha a si i dal 20 le dal li cang 15 te kha ka vun rel lai i Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amon mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Joshua nih kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Hiti hi tuzan caan zong kan dihlak tein kan vun i ruah ceih ti ṭhan hna lai. A zan khatnak i kan i chim khawhmi cu Noah nih Pathian lung a tonnak kong kha a si i Noah nih Pathian fialmi rian kha a cohlan tikah a kaa in um e ti tiang cohlan lawng si loin a dongh. tiang khitkhet tling khitkhet tein Bawipa fialmi lawng kha har taktak in lawng a ser lio ah mi nih nehsawhnak a phunkip a tong pah, soiselnak a phunkip a ton pah buin Bawipa fialmi rian kha zangtlung ngai in a dongh tiang a ṭuannak thawngin Pathian lung a tongmi pa Noah a si i cu pa thawng cun sermi saram vialte zong kha an luat i a chungkhar zong an luat ti kha a zan khatnak ah kan i chimhmi a si i cun a zan hnihnak ahcun Pathian nih minung a kan ser tikah hin minu le mipa a kan ser tikah hin aa ṭhi aa um ding le chungkhar dirh ding hrimhrim ah hin Bawipa nih hin a kan timhtuahmi a si ko. Cucaah nihin ah hin nupi ṭhit le va ngeih hi Bawipa fialmi Pathian tinhpiakmi kan tlinh pakhat a si ve ti kha kan hun chimmi a si i cute cu ka hol nolh ṭhan. Cucaah Pathian bochan bu tein chungkhar derh hna usih ti te kha kan i ruah khawhmi a si. Kan chungkhar kan timi cu chungkhar i ummi pakhat cio nih ṭuanvo kan laknak hmun a si ti zong kha cucu zahan tiangah khan kan hun i chimh ceih khawhmi a si rua ti kha ka ruat. Chungkhar kan timi cu a dam, a ṭhawn, a ṭhat khawhnak ding caah hin Pathian nih kanmah kut cung cio ah a kan pekmi a si ti zong kha zahan tiangah kan i chimh ceih ruah khawhmi a si ti kha ka vun nolh ṭhan a tawinak tim. Cun tuzan caan ah hin cucu chungkhar kan derhmi mah cucu chungkhar kan hun derhmi kan chungkhar ahcun ahodah bawi bik, ahodah nawlngeitu bik a si awk a si ti kha le cun kanmah cio zong nihin ni tiang ah hin ahodah kan chungkhar ah hin nawlngeitu bik a si ti kha tuzan ah kan dihlak te kha kan i ruah ceih ṭi ṭhan hna lai ti kha hun chim ṭhan ka duhmi a si. I cucu chungkhar ah nawlngeitu bik, bawi bik kan ti tikah hin Laimi kan dirhmun cun nihin hika Malay ummi hi zei a lawh cu ka hngal ti lo i maw a tlangpi cun kan chungkhar ah hin vui tampi cu nawlngeitu bik hi ho kan nu le ti sima ka palh sual hnga ma kan nu le ma kan pa le Hodah Laimi nih a tam bik hi chungkhar ah nawlngeitu bik ah kan chiah tawn hna. Kei kan nu le dia ka ruah cu nan nih ka lai? Nu ka lai? Pa kan pa le ti khe ka lai? Pa ka lai? Oe pa si pa hi kan pa le hi chungkhar i ṭuanvo ngeitu bik le nawlngeitu bik ti pakhat khat tuah lai zong ah hin ei kan pa um lo kan ti ma khe khe a hmaan ma hmaan tukmi a si tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan pale nawl lawng a si maw tiah cun a si kho lo. A ruang cu anmah lawng an tuah khawhmi zeihmanh a um lo caah khan kan nu le nawl zong aa tel ti kha kan philh lo ding maw? Mah cu ti cu zeicahtiah cun pa lawng te nih zeizong vialte nan tuah cun nawlngeitu taktak nan si ahcun nu cu ṭhut i kan ka chung te rawl tuh lawng khi si hnga. Si ko lo ma? Cucaah ka hei chim duhmi cu minu le mipa nih nangmah le keimah nih i duh i dawtnak in kan derhmi kan chungkhar ah hin nawlngeitu bik le bawi bik cu kan Pathian a si zungzal ding a si. Cu Pathian nawlngeihnak tang le ṭhithruainak tangah cun nu le va hna nih fale hna nih hmunkhat te ah biaceih khuakhan lairelnak tuah hnuah rianṭuan ding le cawlcangh ding a simi tu kha vui tampi kaltakmi ni le caan ah kum le caan ah kan rak tlolh tawn ciomi kha a si i cucu tuzan caan ah hin a thar in kan chungkhar i bawi bik nawlngeitu bik cu Pathian kan siter ding kha pakhatnak ah hun chim tak ṭhan ka duhmi a si. Zeicah kan ti si ahcun cucu a rak biapi tukmi a si. Pa nawlngeihnak, nu nawlngeihnak kan ti tikah nihin ah zeidah a cang kan ti si ahcun ramdang kalchan a phak tikah zeidah nawl a ngei tawn kan ti si ahcun ramdang i ummi fale nawlngeihnak hna kha a tlung tawn kan chungkhar ah ti. Chungkhar lawng ah a si lo, Khrihfabu zong ah a si, khua le ram zong ah a si. Cucaah kan khua le kan ram zong ah kan Khrihfabu chung zongah kan chungkhar cung cio zongah hin nawlngeitu bik taktak. taktak lamhruaitu cu Pathian a si awk a si ko ti kha hmasabik ah hun si seh law a si ahcun maw cucu Pathian a si ahcun Pathian nih cun mah a rung ṭum lai hiti hin tuah u kha ta khan tuah u cuticun um u a kan ti lai ti kha biahalnak kha um khawh a si ve. Sihmanhsehlaw Pathian nawlngaitu bik i kan chiahnak cu zeitindah a si kun lai? Pathian a fale, Pathian a zummi kan dihlak te nih hmunkhat te ah thlacamṭinak, khuakhan lairelṭinak i biachahnak kan tuahmi kha Pathian ṭhithruainak tiah chungkhar nih kan ti khawhmi a si. Cucu zeitindah kan ruah hnga tu zan caan ah zaangfah tein khika lei bik ah ceupa te phoih nih nan ruahnak zeitindah nan kan cheuh khawh hnga? Maka tiang ah cun. Chungkhar kan sining tawn cio te kha ruat in zeitindah nan hun kan bawmh khawh hnga? Ka hngal ve lo eh. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Ah, si. Ah, cucu chungkhar kan timi i a kal ning le a hmanthlak te cu cucu va si kho selaw a ṭha tuk hnga nain nihin ni tiang hi aho hmanh ma cucu kan tlin kho lo. Nan hmaika i a diar i a chim cuahmah mi, a holh cuahmah mi keimah zong nih hin mah cucu ka tlinh kho maw ti cun ka tlinh kho ve lo. Asinatein nifa tlinh ding cu kan chungkhar thlacamnak zong a si i kan i timh pengmi tu khi a si. Cucu kan si ding cio khi a biapi ngai rua te khin ka ruat. Nihin ah kan tlinh lomi hi thaizing ah tlinh ding kha Bawipa bawmh kan hal ding lengmang kha a biapi ngaingaimi a si ti kha hun chim ta ka duhmi a si. Kan chungkhar cio ah Pathian kan sawm i Pathian bawi bik i a lu bik i kan hun chiah khawh tikah cun kan chungkhar hi vawlei ah hawi tluk in kan ṭhawn, kan ngeih, kan rum lo zongah kan chungkhar ah hin Pathian a lu bik ah kan chiah khawh a si cun cucu chungkhar kan hngamnak le kan i lawmhnak bik cu a si ko. Kan ngakchiat lio ah Kannih cu fungvei cuar ei chan ah a rak chuakmi, a ṭhangmi kan si hna. Lailei ah cun fungvei cuar mah zat hrawng ei i a kam te ah buh mah tia te khi meh bantuk in rak chiah a si i cucu rak i meh a si. Ka philh kho lo keimah zong he. Ka pa nih hin zanṭim hrawng hin parku tho law tho law fungvei cuar kan ei lai tiah a rak ka ti tawn i kan tho tawn i zanṭim ah mah ti ti cun kan rak ei tawn hna. Asinain mah bantuk hal ngai i kan nun lio caan i ka mitthlam a cuangmi te pakhat cu zeidah a si tiah cun fungvei cuar le a kam ah buh an chiahmi te kha nupa furol nih kan vun kul i mah kha khan ka pa nih asilole ka nu nih thla a cam tawn i amen kan rak timi kha atu hin ka ngai lengmang, ka mitthlam ah a cuang lengmang. Chungkhar tling tein rawl dum i mu nu le nih asilole pa le nih thla te vun cam i amen vun ti thawng te khi ka ngai tawn. I cucu zei ah ka rak rel lem lo ka ti lai cu thlan hei cam i camphung ah ka rel ko amen kan hei ti ko. Asinain kum le caan sinah kan hun upat deuh tik i nihin ah cun Pathian zaangfahnak in nu dirhmun kan hung phan ve cang i tlawmpal ah cun pi dirhmun le pu dirhmun zong kan hung phan cang lai i mah tikah cun kan hmet lio hmanthlak tuanbia tete kha rel ṭhan lo awk khi a ṭha ti lo. E ka ṭa le hi ramdang ah an um ve kan i chawnh tawn ah hin zeidah na kan cah lai ka u an ti tawn ah hin tuan deuh ahcun ah makha kan hmit lio i fungvei cuar le an thor hang kan eimi kha rak philh hrimhrim hlah u ma ti cu kan cah hna tiah ka ti tawn hna. A hnu ahcun ka ṭa pakhat pa nih nang hi mah le mah lawnglawng na kan cah tiah rak ti i thinhun nak phun khin a um i mah hnu khan ka chim ti lo. Ka hei chim duhmi cu innchungkhur khar i hmunkhat te i ṭhut umṭi i Pathian dawtnak hngal bu te le Pathian bochan bu te kan nun tikah hin kan sifah zong kha a rak nuam ko ti khi ka thinlung ah khan a um ngai te. Cun ka philh kho lo. Cun nihin mino kan fale hna nih a tam deuh cu tuchan dirhmun in Malay kan rak phak hna tikah hlanlio dirhmun kan hngal men lai lo nain nihin in a fimmi ngakchia mino nih cun ka pi ka pu ka nu ka pa hlanlio ah zeitindah nan rak um, zeidah nan tuah, zeidah nan ei ti khi an hal tawn hna, an kan hal tawn i tuanbia bantuk in kan chimh hna tikah khin theih an duh ngaingai. Nihin ah cun kan fale tampi hi fungvei cuar ti chim zongah a thei lomi nan tampi cang lai. Te a thei lomi nan tampi cang lai. Ti thennak balṭin ti hmanh ah a min a thei lomi kan tampi cang te. Balṭin zong a min kan thei ti lo, a hmuh zong kan hmu ti lo. Khatlei ah kan ram kan chan a chia kan ti nain inn chungah tipep thlak dih khawh a si, ti thennak zong um ti lo tikah khan rak hngalh khawh khi a si ti lo i cucu nihin ah kan fale hna nih hin kan tuanbia kan sining kha philh lo tein nan hngalh ṭhan khawh lengmang ding cu ka duh ngai. Mah cucu kan dirhmun le kan tuanbia kan hngalh ṭhan tikah khan mah cu bantuk dirhmun le sining chungin ma hi dirhmun hi ka phak ti kan hngalh tikah khatlei khel ah nihin ah hawi ka tluk lo, ka rian zong ka duh ning in tlamtling lo tiah hawi hngar i kan umnak vialte kha hlanlio kan tuanbia kan theih a si ahcun cu nih cun lungṭhawnnak le thazaang thar a kan pek i cu nih cun i zuam duhnak le hmaikal duhnak lungthin zong a kan ngeihter lai caah khan kan chungkhar ah hin Pathian cu bawi bik ah kan ser a si ahcun Pathian ṭhithruainak tang te ah cuti tein innchungkhar khar hmun khat te ah khua kan sak, khua kan khan, lai kan rel ṭi i rian kan ṭuan i kan cawlcang i kan nun a si ahcun cucu a dammi chungkhar ti kha kan si ko hnga i cu a dammi chungkhar nih cun zeidah a va tlai lai ti cun a dammi thei kha inn leng ah a va tlaiter khawh lai. Atu cu a leng i a tlaimi, a dammi, a thawmi thei ṭhaṭha kan va hmuhmi kha kan va ei nain inn ah cun kan phakpi kho ti lo. Kan chungkhar i a tlaimi cu a leng ah kan tlaiter lai i kanmah sinin thei ṭha a tlaimi khi midang nih an ei an hmuh tikah kan Pathian an thangṭhat khawh ding kha a biapi ngaingai ti te kha tuzan caan zongah hin cucu vun chim le vun langhter ka duhmi a si. Khrihfa chungkhar ahcun cu dirhmun le kan sining cu kan si awk ding hrimhrim kha a si ko. Asiahcun mah cucu dirhmun kan chungkhar ah Jesuh Khrih Pathian bawi bik ah lu bik ah kan ser khawhnak ding ah hin ahodah ṭuanvo a ngei ti kha biahalnak a ra hui cang. Rat lo awk ṭha ti lo cu mu. Ahodah a bikin ṭuanvo a ngei ti kha biahalnak a ra cang. Cucaah cu ṭuanvo a ngeitu cu chungkhar ah hin biapi bik cu hringtu nu le pa kha kan si ko. Pakhatnak ah hringtu nu le pa kan si. Pahnihnak ah hun ka bawm ve hodah an si hnga? Pahnihnak Pahnihnak zong nu le pa kan si ko. Pathumnak zongah nu le pa kan si ko. Zeicah kan ti siah cun fale nu le pa cu hmunkhat te ah khua a sa i a ṭhut um caan a tam bikmi kan si ti kha al awk ṭha loin nihin ah kan hmuh khawhmi a si. Cu cucu nihin ah hin nu le pa a simi vialte dirhmun in kan cohlang ko hnga maw ti kha zaangfah tein nu le pa a simi hna nih hun ka bawm ve u law ti ka duh ngaingai. Samuel pa zaangfah tein ma cu tiang kan hun chimmi cun cohlang kho hnga ma? Samuel pa um ma? Zaangfah tein hung kan bawm kho lo ma? Cohlang kho lo. A cohlan ko ti. Okay. A ṭha tuk. A dang tah. Ka lei. A ceu pa. Cohlan ko ti. Si. Cohlan ding a si. Eh, voi tampi ahcun kan fale hi khi mi nih midang rumro nih rak cawnpiak i ṭhatter ding khi kan timh tawn hna. Cucu a rak biapi ngaingaimi tuzan caan ah a thar in ruah ṭhan dingah ka vun chuahpimi te cu a si. Voi tampi ahcun chasukul an kai lai i biakinn ah siasiama te nih an cawnpiak hna lai i an ṭha lai ti rumro khi kan i ruahchan. Pahnihnak ah macu hrawnghrang i kan lung khan si ti lo ahcun camping le crusade ah hei paih rumro kha kan i ruahchan te. Macu macu hnu a si khawh ti lo ahcun a duhnak an va um cang ko seh ti kha ruah tawnmi khi si. Cucu kaltak cia deuhmi chan laifang chan hlun deuh kan nu le kan pa dirhmun tiangah al awk ṭhalo in a um. Cun nihin zongah a cheu cu ka hmuh thluah kam kan hmuh tonmi tampi lak in te aa telmi cu ma cu pawl cu kan i tel. Cucaah a hrampi taktak khi kan vun kherhlai i kan zoh a si ahcun Pathian hmai ah tazacuainak taktak kha hei um seh law hodah a sung hnga ti cu chim khawh si ko cang lai ti chim khawh si cang ko lai. Sihmanhsehlaw nihin zong ah hin cucu zeidah ka chim ṭhan ti si ahcun nihin ah nu le pa si i fanu fapa he khua a sami hna, chungkhar a derh ding i fanu fapa a ngei te dingmi hna kan caah cucu santlai a si ko lai ti kha ka ruah caah ka hun chuahpi ṭhanmi a si. Cucaah nihin ah chungkhar ṭha si kan rak duhnak, chungkhar ah Pathian dawtnak hngal bu tein nun le chungkhar ah nuam tein khuasak si kan rak duhnak kha kan kaltak ciami nu le pa thawk in kannih vialte nih tlolh hmanh u si law tuzan caan zong hi a thar in ruat ṭhan hna in thawk ṭhan hna u si tiah cucu ka hun chuahpi duhmi te a si. Zeicahtiah kan fale cu kan Kawlram dirhmun cun sian an kai tikah sian ah nazi pakua in zanlei nazi pathum tiang sian ah an um. Nikhat ah nazi panga sian ah an um. Cu tikah zarhkhat ah nazi 25 nu le pa sian ah an um te ninga sian an kai tikah sinain nu le pa sinah cun zarhkhat ah suimilam zeizat dah kan sinah an um kan ti siah cun nikhat ah nazi 24 a ummi chungah nazi pariat hi it usilaw nazi 16 chungah nazi pahra hi zingka le zanlei rianṭuan ngol hnu zuk usilaw nazi pahra hi zuk usilaw nazi paruk hi cu a tlawm bik nikhat ah kan sinah an um te. Nazi paruk si i zarhkhat ahcun nazi 40 hrawng suimilam 40 nu le pa ha a um ṭimi kan si kha. Zei vial dah aa thlau? A thlau tuk cang cu mu. Bia an ah kan ti a si ahcun chasukul kainak in kan fale hi an ṭhat awk a si. An siasiam ah te tu kha a caan ahcun mu kan va phorh tawnmi hna khi biakinn chasukul ahcun an cawn a sau bik ah an rat in an ṭin tiangah nazi pahnih te nazi pahnih ting hram ah tu hrawng nan kaimi nazi pahnih chasukul siasiam ah nan kai kho ma? Pasarih in pariat pakua. Okay, nazi pahnih. Zarkhat ah nazi pahnih te suimilam pahnih te bia na kan chiah hna i thlakhat ah zarh li a um i suimilam pariat te mah te lawnglawng cu Pathian bia cawnnak caan an ngei. Cu te hmanh ahcun an laam, an i pum i te Bible carel caan le vun cawnpiak caan te cu caan zeimawzat te khi a si. Langhter ka duhmi cu nihin ah hin kan chungkhar i a hram bik simi cu nu le pa kan si ko ti kha langhter ka duhmi a si. Zeicahtiah kan fale cu fa kan ngeih cang hna tikah eh mah ka fa hi cu zeiti paoh in vak te ko seh, a ngan tikah a duh paoh in va tlong leng ko seh, a duh paoh in va ṭhu dir ko seh tiah ahohmanh fale a timi kan um lai ka zum lo. Kan um sual hnga ma? Zaangfah tein kan um sual hnga ma? Um sual lai lo ti. Fa kan hun ngeih sin te khin e Bawipa kan i lawm tuk. Mah kha fate hi nangmah nih thluachuah pe law lamhruai law kan ti nain a hun chuahka kan pom hrawnghrang le a thaizing a kip tu tiang lawng kha si a hnu khan cun fa le kha zeiti paoh an kalta ka hrilh si ko te. E, ka hei langhter duhmi cu kha vialte kha nu le pa a simi hna nih nan hmai i a dir i a chim liomi keimah thawk in tlolh hmanh u si law caan a um rihmi chungah thawk ṭhan hna u sih. Cun nu le pa a si te dingmi mino hna zong nih cucu ruat chih chung hna u sih ti kha vun nolh ṭhan lengmang ka duh. Cucaah fanu fapa kong ah hin ṭuanvo ngan bik a ngei cangmi cu hau? Nu le pa, nu le pa kan si ko. Cucaah cun zeitindah nu le pa nih kan tuah hna lai ti kha a hung um ve cang. Nu le pa nih zeitindah kan fale cu kan tuah hna lai ti kha biahal lo awk kha a hung ṭha ti lo. A tam bik a tlangping kan chimh khawh hna dingmi cu ka fa, Bawipa nih an dawt, Bawipa nih a kan dawt dih ti kha an hmet tein cucu zapi nih kan chimh khawh bikmi hna kha a si i kan chimh hna ding kha a va si hnga. Cun thla kan campi hna lai kan ti tik zongah khan ngakchia sinah cun upa bantukin saupi zong kha thlacam phung si lo. Ngakchia kha amah kum rup tein thla kha campi a hau. Amah kum rup leng i thla kan campi hna a si ahcun thlacam kha zei an ṭih. Thlacam lai kha an ṭih tuk ah an rim. Thlacam lai ah a ruang a phunphun an chim cang. Ka paw fak hei ti bantuk, ka lu fak hei ti bantuk, ka ek chuak ti bantuk kha an chim i a ruang cu ngakchia kha thla kan campi dik hna zongah khan anmah kum khuarup te deuh khan campi zong kha an hun hau ve cang. Cucu nu le pa nih hin a taktak ahcun kan thiam lo, pastor kan si lo tiah kan ti lengmang nain chungkhar kip ah tu bantuk kan i chimh kan i cawnpiak ah hin kan nu le kan pa tam bik nih an kan lehmi cu thlacam kan thiam lo ti bak kha si ko cu mu. Thlacam kan thiam lo, Bible kan thiam lo ti rumro kha si. A taktak ahcun a kan rak hngalh lo caah si sorry ti khi kan ti ding si nain kan rak ti duh lo bia khi si ko tiah ka ruah keimah nih cun. I a taktak cun hi vialte hrampi hi kan fale hi nu le pa an i hngat ko dakaw ti te khi langhter ka duhmi a si. Zei bantuk santlai lo nu le pa kan si zongah hin fale caah cun san a tlai bikmi kan rak si dih cu. Fale caah cun a ṭhawng bikmi kan rak si dih. Fale caah cun aa dawh bikmi zong kan rak si dih. Fale caah cun a rum bikmi zong kan si dih. A si ko ta. Kan ngei lo kan ti zongah kan fale nih um ko khah um ko khah kan pe ko an ti lengmang ko cu mu. An ti peng ko an upat pi tiang si lo mei. A um ko an ngei ko tiah an kan ruah peng ko cu. Me khi khi zeidah si tiah cun fale nih nu le pa an kan bochannak lungput a langhnak te khi a si. Cucaah cun cu tluk i bochanmi nu le pa nih cun ka fa Bawipa nih an dawt tuk, Bawipa nih a kan dawt ti chim cu an thinlung ah zeitluk in dah a nun hnga si ko lo ma? Kan rak chimh hna lo caah si. Cucaah ngandamnak lei in training an kan tuahpiak tawn i kan kai ah khan tampi nan kai lai. Zeidah an chim tawn? Nu nih nau nan ngeih tikah Nan pawchung i nau a cuang ti nan theih bak khan a chung i cuangmi naute kha bia nan ruah lengmang lai ti kha an rak kan cawnpiak tawnmi si maw? Bia nan ruah lengmang lai. Maw cu hoi cu kan nih lai lei nih cun hruh le hruh kan hei ti hna hnga e. A si lo le si lo hi tu chan cawnpiaknak hi an chuahpi ti kha a ra hui. Asinain cucu a rak si ding taktak kha a si. Ngakchia te cu A thinlung chung cu tla pah hin zeihmanh ṭial lo tein blank paper a rangmi bantuk te khin khualeng ah a hung chuakmi a si ti cu an kan cawnpiak lengmang mi ti kha a si i cu te cu cu bawhte zei i kan hei rel lomi zei rel lomi ti tikah mu holh zong a thiam rih lo zeihmanh a hngal rih lai lo ti kan ruahmi te bawhte nih cun a hna i a theihmi te kha mah kha catlap rang chung te ah khan deh khat, deh hnih, deh thum ti khan a rak i deh lengmang ee ti si. Mah ca khin holh an thiam hlan in bawhte zia khi zoh hna hmanh u kan hun pom hna khin an nih caan um selo mei cun an thin hun i an ke an thek caan um ti cun bawhte zong khin a lo hna lo ing ai chia ngai mi te bawhte ko ko nih khin hacang rial i ing ai chiat a hmang mi te zong khi kan um cu mu kei hi bawhte na si lio ah na ṭha tuk an ka ti Nan zum ma? Hniarlawn ka um lio ah khan ka yawng hi mi va si ko ngakchia pawl nih khan tlangval no pawl khan kan um ṭi lo ma. Nah le ngo kong kha kan i ceih hna i a ngo mi cu an i dawh bak ko ti phun kha kan i ceih i ka ai kha puang pah cang kho. Ka nek hlau kai ma he nungak ka si lio ahcun banhla zim bantuk ka si ka ti an thin hung tuk i siamah a si phit lai lo an ka ti cu mu. E ka hei chim duhmi cu Mah kha bawhte zei hngal lo kha a hun chuah sinin nu le pa nih kan cawnpiak colhmi a ummi cu zeidah a si ti cun a pawngkam i kan biachim, kan holhrel, kan awcawi vialte kha a rak theih dih ko ee a ti si. Cucaah cun nu le pa he kan rak biapi tuk ee. Nu hna nau kan ngeih lio hrimhrim ah thintawi lo ding a biapi tuk. Biachia, holhchia kan chim lo ding kha a rak biapi tukmi kha a si. Cun mi ṭhatlonak kong hrimhrim kha ceih lo ding si ti si. Ma cu ceih lo ahcun le nu pawl he cheukhat a zawhnak phun khin kan um cu mu. Si ko lo ma? Mi chambaunak zeimaw zawn te kan celh lo hin cun a zawhnak phun khin kan um. Nu pawl lawng ma si hlah pa pawl hrimhrim zong an cei. An rak hmang tuk ve hoi e. Makha vialte kha ma ti sai an ti mu. Makha bawh te nau te nih khan a rak thei dih mah te kha a rak cawn diam cang te si cu. Ma cu vialte a ṭha lomi, a thumi, a chiami, a thakmi kan rawtmi vialte cu a lung a fim tik ah khin kha ṭha tein na um lai chimh na ngai lai kan hei ti hna cu mu an lungthli cun mi khi mek lawn kan ti lo lawng si. Cucaah nihin hin nu le pa zeitluk in dah kan rak biapit ti kha langhter ka duhmi a si. Thlacampi nakin Pathian nih a kan dawt, Pathian nih an dawt ka fa ti theihter lengmang nakin a lam kip in nu le pa hna nih hin ṭuanvo kan rak ngeihmi hi tampi kan rak tlolh tikah hin nihin ah tlolh ko hmanh hna usih law tuzan ah thawk ṭhan hna usih, thaizing ah thawk ṭhan hna usih. Nihin ah kan tlinh lomi hi thaizing ah tlinh khawh dingin i zuam hna usih law Pathian ṭhawnnak bochannak hal bu in cucu thil ṭha a simi tuah ding ahcun kar hlang chin lengmang ko hna usih ti hi ka duh ngaingaimi cu a si. Kan nu le kan pa hna nih zeidah an kan chimh an kan cawnpiak tawn. Atu hi hal hna selaw caan nih a kan zat men lai lo. A ceu pa ṭheuṭheu hi na hmet lio ah zei tuanbia dah an in chimh dik zaangfah tein vun kan hrawmh kho hnga ma? Tenglam ti na kan chim kho ve hnga ma? Tenglam cu cang-ai thlam okay oh eh eh ṭha tuk ṭha tuk ha ka lei ho dah a kan chim kho ve hnga Desi pa um ma Um lo ti. Eh um ko he. Kha tuanbia zeidah nin chim tawn na ngakchiat deuh lio ah na hngalh tawk. Desi pa um ma um lo pungsan in ṭhu hlah. Eh. Pi nu pi kong. Pi pi nu pi kong. Okay si. Ma cha kai ma zong ka theih bal ve rua. Kha cun tah hodah hodah kan chim kho rih hnga tuan biadang. A siaherhmi ka hmet lio ah kei cu mu cu kong an ka chim timi te ka lei hin kawi tawk kha siseh a fa min kha ka au kho deuh lo e. Solomon pa zangfah tein ha Hlei cung thlai chinchep, nami tan chinchep, ti chung tlak chinchep. A sung tak te. Se ka hei chim duhmi cu mu kan nih pawl kha ngakchia pawl ngai u. Kan nih pawl kan hmet lio deuh ahcun kan nu le kan pa nih tuanbia kan chimmi cu atu an chimmi pawl kha si maw? Ma cun aa tel rihmi cu vompi le phete kong si ko lo ma? Ma cun aa tel rihmi cu hnam ngei nu kong. Hnam ngainu kha a tlangval pa nih a phiat hnak i a hrukpi kha inn tang ah a thlak i tlangval pa kha a ṭin hnak i hnam ngainu nih a lei in inn tang i hrukpi kha a cawi ti bantuk te na an rak kan chimh cu mu kan rak ṭih tuk. Ma cun hnam ngainu kha a ruak an vui hnak i ruak inn leng ah an chuahpi hnak ah khan a ruak kha mah tiapin a ṭhang i an rak ti. Ṭihnak phun lo te khan rak kan chim si ko lo ma. Tu a chim bang pi nu pi kong pi nu pi kha zeitindah um ti si kha o ka theih pa ve nang ka philh e kai chim duhmi cu kan nih kha kan hmet lio kan ngakchiat lio i an kan ronhmi an kan chimhmi pawl kha a ping palo lawng te a ping palo hmanh ah hin ṭihnak kong lawng tein kan chimh cu mah nak cun kei hi ka ral chia tuk i atu tiang he muthla he um lo ti ka hngalh ko nain Ka ning ṭih cu si lo nain ka um har keimah lawng ka um ngam lo. Eh, kan kan ke kan hmet lio ah khan mah bantuk kong kha an kan chimh tuk. Ṭihnak kong lawng te mu. Cu tikah kan thinlung thazaang zong a der cu. Kan ral zong a chia. Keimah he ka puar bantuk si lo ka ral chia ngai cu. Maca cun mi ṭha tiah kaa ti. Nan ka ti lo mu kaa ti. E, ka hei langhter duhmi cu nu le pa zeitluk in dah fale he kan i pehtlaihnak ah khan ṭuanvo kan ngeihmi hi a tam ngai. Kan rak ruahmi kan nu le kan pa nih tam bik an ruah khawhmi cu fale kha pawṭam ter lo si ko. Hmaan tuk ko ti. Pawṭam ter lo kha a biapi bik in kan nu le kan pa nih cun an rak ruah khawhmi si a hmaan ngai. Cu a dih hnu ah hawi an hngar sual lai ti an si tawk. Puanzorh te hni le puan te hei zalh i ti hei hrukter kha si mu cu zong cu a rak herh tukmi si caah a biapi tuk ve. Sihmanhsehlaw kan rak tlolhmi cu atu bantuk zeidang vialte nakin a herh deuhmi ka fa Bawipa nih an dawt, ka fa Bawipa nih a kan dawt timi theihter lengmang kha an rak kan tlolh caah ti nihin ni ah hin kan si ding tluk kan si khawh lomi tampi um men lai. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah hin makhate hna an in chimh hna lo ruangah na nu na pa cungah nan thinhung u ka ti hrimhrim lo hi maw? Zeimaw thinhun phun vai lehrulh phun nan um ding kha cu a si kho bak lai lo. Kanmah tu nih atu hnu in kan fale sinah kan thawk ve ding le kan tuah ve ding rian a si ti tu kha ka langhter duh deuhmi a si maw? A rak tlolhmi kan nu le kan pa kha ka mawhchiat hrimhrim hna lo, zeicahtiah keimah bantukin nanmah bantukin cawnpiaknak ṭhaṭha zong a rak um lo cu si ko lo ma. Cucaah tuchan cu nu le pa hna an fim tuk cang i fale kha a kan kip in an herhmi zohkhenh piak le cawnpiak an si. Cu hmanh ahcun atu ahcun chungkhar tete ah nutung no patung no tete zong nih ka hmuh tawnmi cu ka duh ngaimi cu ka fa Bawipa nih an dawt tuk, ka fa Bawipa nih an dawt tuk ti kha an chim. Mah belte ka ṭih tawnmi cu Bawipa nih cucun an ti lai ti kha kan tlerh hna lo ding biapi ngai maw? Kanmah khua lei ah hin kan khua pawng ah hin beute ah nguntawng pa kan timi um cu mi ṭha tuk a si. Mah mi pa cu nguntawng pa kan timi he mi ṭha tuk a si e, mi nganpi vei khi si ma kha kan nu le pawl nih hin an fale an ṭah paoh hin nguntawng pa nih an sih le an rak ti nai. A thin rak hung tuk amah zong ma cun a rak si ding hrim si lo cu, minung a si ko mi amah nih an sih lai ti cu. Makha nguntawng pa cu ka chim bang mi ṭha tuk si ca si ko, keimah si ning law hnam ma ka ngaih kong ma ka ngaih tiah ka ti hna hnga ka timi si i kai chim duhmi cu Pathian nih an dawt tuk ka fa kan ti hna khi a za. Pathian na duh lo kha kha Pathian nih phuk ti an bengh lai ti kha fale kha tlerhnak lo ding kha cuti cu van chim chih ka duh mu. Kan fale nawl ngai hna seh ti kan duh tuk nak ah khin Pathian nak he kha ti tlerhnak he kan hman sul lo ding zong kha a van biapi ngaingai. A caan te khin ka theih pah pakhat pahnih te khi a tampi cu an si lo nain mah kha ka ruah piakmi cu Pathian nawl ngai seh ti a duh tuk nak ah khan tlawmpal te khi Pathian kha tlerhnak phun i hman tikah mah te kha ngakchia caah cun a rak ṭha lomi kha a si ṭhan fawn. Cucaah tuzaan caan ah hin fanu fapa vialte hi nu le pa kan cungah an i hngat ko ti cu nu le pa simi vialte nih kan cohlang kho hnga maw? Kan cohlang kho hnga maw? Cohlang ti. Okay, ṭha tuk. Cucaah nu le pa a si lai dingmi zong nih khan cute cu nan i ruah chih peng ding kha a biapi ngaingai ti te kha vun langhter ka duhmi a si. Israel mi hna an i ṭhithruainak ah Pathian nih hite hi tlolh lo tein nan tuah lai, nan tuah lengmang lai, nan chim lengmang ko lai a timi te a um. Cucu zeidah si? Kan dihlak kan theihmi, kan fale zong nih an rel lengmangmi zeidah si cu? Thei hmanh, maw Israel, Bawipa lawnglawng hi na Pathian a si. Si lo mei? Cucaah Bawipa lawnglawng kan Pathian a sinak kong cu chimh lengmang ding kha an si. Cu lawng a si maw? Si lo. Na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai a ti cu. Mu keimah bia si lo, Deuteronomy cauk chung khan va kau te law dal ruk a tanglei khan kan va rel te hna lai. Fel te bak kan na cawnpiak hna lai. Bawipa lawnglawng hi a nungmi Pathian a sinak kong kha fel tein na cawnpiak hna lai, na chimh lengmang hna lai a ti. Na ṭhut ah siseh, cun na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, mah cucu na chimh lengmang hna lai tiah nu le pa vialte kha ṭuanvo pek kan si ai. Kan zapi kan theih dih ti mah Baibal cacang cu kan theih dih. A si ahcun maw cucu kan ṭhut ah siseh, kan kal ah siseh, kan i ah siseh, kan thawh ah siseh, ka lei a ceu pa te phuai kha kan chim lengmang kho hna maw? Zaangfah tein kan chim lengmang kho hna maw? Chim lengmang kho hlah. Zei ruangah? Biapi ah kan ruat lo. Okay. Nan i, nan i hrawm dih kho ma? Ni hrawm ko te. Kan i hrawm ko, kan pal tuk tiah kan au tuah hnga ma? Ke, chairman pa te tlang nan i hrawm kho dih ma? Na i ah siseh, na thawh ah siseh, na kal ah siseh, na ṭhut ah siseh, na chimh lengmang hna lai timi cu kan chim lengmang kho hna ma? Chim lengmang kho hlah. Zei ruangah annih nih cun biapi ah kan ruat lo an ti, kannih cu dang te chim tu a si zei ruangah? Mi chim mi chim lo si lai zei ruangah? Uh. Kan tuah khawh lo ruang kan chim khan hna lo okay. Uh. Okay. Cun tah hnulei tlang chim duhmi nan um ma? Nan i hrawm kho lai ma? A dang de saṭha dang deuh te kha chim kho kan um hnga ma? Kan um le ma? Nan i hrawm dih ma? Kha nan dir lai he bati nan um ahcun. Kan i hrawm kho dih ma? A dang deuh chim duhmi kan um ma? Zei ruang ah dah kan fale kan chim khawh hna lo timi te kha. Um lai lo ti. Okay. Kha ka lei. Kan chim lengmang kho hna ma? Fa ngei pawl, fa a ngei cangmi pawl kan i cawh ma? Cawh pah ko. Kan fale kan chim lengmang kho hna ma? Chim hlah. Zei ruangah si hnga kan chim khawh hna lo? Zei ruangah si tiah dah kan ruah hnga? Kan i manh cawk. A hmaan tuk ee! An manh cawk lomi cu zeitindah? Ma ti bak khan chim ding si ko. Kha kan i hrawm dih ma manh cawk lo cu kan i hrawm dih kho ma? Hrawm ti. Na hrawm dih ṭha. Ṭha tuk kha. Ka lei cu kan i manh cawk lo. Maka he zei group dan si lai? Samuel pa group cu ma? Si lo te. E e. Desi pa group an si lai maw? Ka hi hau group? Samuel pa group. Ka lei kha ceu pa group. Ka lei kheu group dan si hnga? Annih cu mino group an si i telai group an si a cawng chung min si an van ṭha tuk an theih cang lai ti. Okay kha. Ka lei cu kan i manh cawk lo. Ka lei cu kanmah nih kan tuah ve lo caah chim awk kan hngal hna lo. Ka lei cu a ruah hrim kan ruat lo. Si kan ruah lo caah si si ka lo ma. Kan ruat bak lo cu. Kan fale cu ṭha hna seh, fim hna seh, chim ngai hna seh. Pathian duhning tein nung hna seh ti cu kan duhpiak ko hna si lo ma? Kan chim hna ma? Chim hlah. Kan kal kan um pan pe kha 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 chim ngai chim ngai ton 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 kan hei ti hna cu mu. Pum a za tho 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 pum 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 kan ti hna. Mah cucun zeitindah kan fale cu hi tluk an ṭhat hmanh he si ka lo ma? Anmah riamruam an si caah si cu. Hi tluk chim an ngeih hmanh hi anmah riamruam an si caah a si. Si. Ka hei langhter duhmi cu nu le pa zeitluk in dah ṭuanvo kan rak ngeihmi kan rak tlolh i zei ah kan rak rel hna lo ti kha langhter ka duhmi a si. Mah Baibal ca cu kan rel zungzalmi si ko lo ma? Kan rel zungzal a zah hmanh kan zah dih cu. Mah cu kan zahmi le kan relmi cu dawkaw kan tuah ti lo i kan i manh cawk ve ma ti cu chuah cu hnu cun. Manh cawk lo lak in nunnak damnak rianṭuan khawhnak an petu Pathian bia cu caan lak tein tet i chimh cu a hau ko. Sung na khan kho lo ma? Na khan ko ti. Okay, kan i lawm. Asiah cun chimh cang hna lai. Si, mah te kha nu le pa kan rian ngan bikmi hihi Israel miphun hna an i ṭhithruainak zongah Pathian nih a biapi tuk a ti caah dawkaw a rak chimhmi hna si cu. Zeitluk nan thabat zongah mu ka fa Bawipa nih a kan dawt tuk, Bawipa nih an dawt tuk ti cu chimh lengmang ding a si. Zeitluk kan thinhun tuk lio caan te hmanh ah khan te kan theihter khawh hna cun kanmah ca zongah a ṭha tuk cu. Lailei cu atu a chim kha si a hmaanmi si kan i manh cawk ve lo timi kha mu. Rian kan ṭuan i kan bat tuk tikah cun te a caan ah cun kan bat tuk tikah zeihmanh kan thinlung ah a ra ti lo. Rawl ei te hmanh khi kan zuam lo caan um si lo mei. E mah khikhi aho thawng in dah hi tluk bala kan rian ka ṭuan khawh timi te kan vun ruah khawh ve a si ahcun ma cu te nih cun thazaang a vun chuahpi ṭhan ve. Cucaah thil hi zeizong vialte hi a hram te khin zoh ṭhan tuak ṭhan lengmang cu a hau ko. Cucaah tuzan caan ah hin kan theih zungzalmi si ko hmanh sehlaw Bawipa nih a kan fialmi fale sinah chungkhar sinah Bawipa nih a kan dawtnak kong theihter ṭhan lengmang cu nu le pa kan rian a si ko ti te kha ka nolh ṭhan lengmang. Cuti nu le pa nih chungkhar i ṭha te fale ceprep te i kan chimhmi hna kha biakinn i kan va thlah tik hna khan sia siamah te nih an rak chimhmi hna he khan aa fonh te aa fonh. Cu lawng maw si hlah, sian an va kai ṭhan i sian an va cawnmi le hawikom he an nunṭinak ah khan cu nun cu an va langhter khawh vemi kha a si. Cucaah a biapi bikmi cu nu le pa kan si ko ti te kha tuzan caan ah hin ka vun nolh lengmang duhmi te cu a si ko. Cucaah kan tlolh dihmi kong ah hin nu le pa hna kan pal ma pal hlah. Kan pal ma pal hlah. Palh ko ti. A ṭha. Ka lei kan palh ma palh hlah a man lomi pawl. Kan palh ko. Okay kha. Kan palh ko a si ahcun zeidah kan tuah lai? Thlalang ka bih. Mei hi thlalang si. Ka hmai hi ka te hin um nang ane. Thlalang ka bih i ka hmuh tikah umnang aa neh kha ka hmuh. A si ahcun umnang aa nehmi ka hmuh tikah zeitindah ka tuah awk a si? Ka hnawh ding a si ti cucu a biapi ngaingai cang. Kan palh tiah kan i cohlan khawhmi cu a ṭha. Kan palh ti tiang lawng si loin kan palhmi hnawh remh ding cu tuzan ah kan rian siseh law ti ka duh ngaingai. Kan nolh lengmang lai. Chungkhar kong kan chim bantuk in chungkhar le khua le ram le Khrihfabu a muisam cu aa lo ka ti lengmang cang kha maw? Cucaah kan palh ko ti i hngalh tiang lawng hi Laimi tampi nih nihin Khrihfa tampi nih hin ka palh ti cu kan chim peng nain palhmi remh hi kan i tim tawn lo. Ma cu ti cu a poi si ka lo ma? Zeitindah nan ruah a si ma? Si, kan palh ti tiang lawng a za lo. Vuikhat ah sorry ka palh kan ti a si ahcun palh ti lo ding kan i zuam ding kha kan rian a si. Cu palh ti lo ding rian kan i zuam i kan tuah khawhnak ding ahcun Pathian bawmhnak kan hal fom lai cu ta. Si ka lo ma? Ka palh ti hi a fawi ngai cu. Ka palh ti hi a fawi ngai nain ka palh ti tiang lawng chim i palh ti lo i timh kha palh ti lo ding i i timh lo kha sual ngaingai cu a si ve. Cu hmanh ahcun voi tampi cu ka palh ti hi kan i harh ngai cu nu le va karlak zong ah a si ko lo ma? Kan pa le pawl, kan nu le nih thil sual an tuah caan um tawn ma? Um. Kan palh ti an in nawn tawn hna ma? Zei bantuk ka khin dah an in nawl hna hnga? An hngalh caan deuh ee. An hngalh lo caan i cu zeitin hen in nawl fom rua hna hnga? Si ka lo ma? Kha, Desi pa zeitin? Nin nawl bal ma ka palh tiah? Nawl ko. Mm, ṭha tuk. Nangmah nih ta na nawl bal ma? Kan zumh bak ko. Nangmah le nangmah na zum set lo. Si. Khe ka palh ti hi a har tuk nak kha mu ka hei langhter duh ve. Ka palh ti kan i harh ngai cu. Keimah zong he atu a chim lengmang mi zong he palh lo pungsan te um khi ka hmang ngai na khan. Vai keimah nih ka palh ka ti lo i ahcun thil khi a rawk ding tampi um tawn cu si ko lo ma. Cucaah ka pa nih hin kan hme tein a kan chimhmi pakhat ka ṭhanpi mi ti cu ka fale thil nan hrawh sual tikah ka palh tiah nan ti ahcun kan vel hna lai lo rak kan ti. Nain na hrawh komi, na tuah komi ka palh ti na chim lo ahcun kan ṭhuat lai ti bak kha si ko. Mah cu ka pa cu ka palh kan ti ahcun a kan vel ti lo e, a kan si ti lo e. Rawl kan ei dih, zanriah kan ei dih bak khin meeting cu vun kan auh ṭhan i mah khan kan palhnak kong kha a kan chimter i hmailei ah kan palh ti lai lo ti kha a kan chimter. Kan i pheh khan cun fung tuk bak kha rak si ko. E mah cu te cu atu tiang khi ka ṭhanpi ngai ve. Cucu nihin Khrihfami hna kan nunnak chungah hin ka palh tik kan i harh ngaimi hi khua a ka ruahter ngaingai tawn. Mah cu zong cu chungkhar i cawnpiaknak ah kan rak chambaunak zong si men ko lai ti khi ka thinlung ah a um ngaingaimi a si. Cucaah nihin ah hin Pathian hmai zongah mi chambau ka si ti cu kan chim ma chim hlah. Kan chim peng. Tu thla kan kal an chim, khumvui ah kan kal an chim, vui chin ah kan kal an chim. Kan nih cu vikhat ah kum hnih kum khat ah vui hnih peng a tlawngmi kan si cu mu. Ni kum i a palhmi zong nih khan ka palh a ti a remhmi um hlei lo. A khumvui ah Pathian hmai ah kan palh tuk kan chambau tuk an ti. Kan palh kan ti ahcun palh ti lo ding kan i tim kha a biapi. Tuzan caan ah nu le pa hna kan ṭuanvo a ngan ko, kan rak ruah lo caah a si, kan rak hngalh lo caah a si. Kan timi kan hngalh cang caah kan tuah dingmi cu umnak hnuh si ko lo ma? Thlalang kan i bih i kan hnai umnak hnuh kha si ko. I cute cu tuzan caan ah a bik tein nu le pa simi hna nih a si lai dingmi hna zong nih khan cucu kan ruah ding kha a biapi ngaingai. Mifim caṭialtu pakhat a min ka philh cang. A min cu ka cing deuh lo i mah nih cun saduh ka rak thah ti chungkhar ka rak dirh lai hin saduh ka rak thah a ti. Nupi ka ṭhit tikah cun cuticun kan um lai, cuticun kan tuah lai, cuticun fa kan ngei lai, cuticun ka fale ka cawnpiak hna lai, cuticun ka tuah hna lai ka timi vialte ka mitthlam kha a taktak i nupi ka vun ngeih tikah khan pakhat hmanh ka tlinh kho lo ee tiah a rak ti i caṭialtu a min ka zah deuh ti lo i cucu mifim caṭialtu pakhat nih a chimmi te a si. Cucaah cun ma cucu dirhmun chungah cun tuzan caan ah hin kannih vialte zong kan i tel men lai tiah ka ruah. Kan ruah ning in si ko lo ma ani he kan i um bak khan cun a ka dawt tuk lai kan vun ti i a cheu cu i um cangka phing phang rasaling hna chuak si ko lo ma a cheu cu ai ze ka thih tiang te kan dawt ko lai timi kha i um cangka vai i ṭhen lengmang si ko lo ma ruah ning khin a kal tawn lo cun a cheu cu a mah minu ka ṭhit bak hin cun he a fel tuk rian a ṭuan tuk he kum hne cun kan rum colh lai vun ti cu mu a vun ṭhit tik cun zei bia sorry zing thawh zong a hngal lo rian ṭuan zong a tha thu paw nih a kau or nih khu hei ti bantuk kha si cang ma cu nan pastor pa nih a rak kan ti tawn mi si maw siang kan kai lio ah a kan nek tuk e papuar si or khut si thathut si a rak kan ti lengmang e ma cucu atu hin ka lung ah khin chuak ngaingai kai chim duhmi cu chungkhar kan der tikah khan nu pawl zong kha kan si ani he kan i um ahcun rianṭuan a ṭhawng a fel timi pawl kha an vun i um i fa pakhat hrawng an ngeih cun a fel tukmi pa kha zu tama hna aa cang cu Mah cu hna pawl ka hlemhnak hna cun ka thi hnak. Kan lung hi a rawk tuk ko ee an ti hin kha nan ngaihchia hlah u. A zudin hngalh ko bu te a vatmi hmanh khi pei a ngaihthiam khawh lo cu na mawh hrimhrim lo asinain nang cu nan i um lio hin zu ding lo nain nangmah te hi Pathian nih hin a zumhnak ṭhawng hnga ma te hnaksak an duh caah hin nan pa zu a ding ti phun khin hnemh le hremh rumro hin kan i rai. A caan ahcun kan kan cei tuk ve cu kanmah he kan ding lo nain mu a dingmi pa a dingmi nu nan ruang kan cei tuk ve tawn cu ma cu ruah ning pin thil a kal lo ca si ko cu atu bantuk tein tlaring riang tein um lai i fel ting tiang tein um lai i kan timi pawl kha fel ting tiang tein rak si ti lo a rawk dih ai I chungkhar derh kan timi zong kha a rak fawi a rak har lo ning kha na ruah ning bangin a si lo caan tampi um men lai. Cucaah pei vui tampi an i ṭhen nu le va aa ṭhenmi tampi an bia pakhat aa telmi cu zei si ka ruah ning bantuk a si lo ti kha mah cucu bia nih cun ṭhenter lengmang ko hna ta. Mah cu bia bia ṭha te a lo nain a fak tuk si lo mei aw ka ruah ning bantuk na si lo ti cu a fak ngaingai mi bia pakhat a si. E cucu philh hna hlah usih law kan dihlak te nih hin kan chungkhar hi nu le pa hna hrimhrim nih cun kan fale hi Pathian nih kanmah kut ah a kan pekmi a si. Kanmah kut ah an um ti kha kan philh lo ding a biapi ngaingai. Ziah fa kan ngei e pei Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a si tiah kan i lawmh tuk khi. Zeicahdah maw cucu Bawipa thluachuah a simi fanu fapa cu Bawipa dawtnak in zeicahdah kan cawm lo le kan ṭhanter ko lo ti kha ka hun chim ka hun nolh lengmang mi te cu a si. Cucaah nu le pa a simi vialte nih hin kan ṭuanvo a ngan tukmi kan rak tlolh ciami vialte kha Caan ṭha ngei rihmi hna nih tharchuah ṭhan u sih. Fa ngei ti lomi zong nih tu le sinah tharchuah ṭhan khawh a si maw? Cun fa ngei laimi hna zong nih cucu philh hrimhrim hna hlah u si law Bawipa Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi a si ti zong kha hngalh chih hna u si ti hun chim ka duh ngaingaimi cu a si. Cu lawng a si loin nifate kan nunnak ah hin Bawipa kan Pathian cu kan lu bik le kan bawi bik, kan siangpahrang bik ah kan ser i cu bawi bik ṭhithruainak tangah cun chungkhar i nu le va fale vialte kha hmunkhat tein biaceih khuakhan lairel ṭi i rianṭuan tikah chungkhar kan timi cu a dam tawn. A taktak ahcun chungkhar tling tein kan ceih i kan tuahmi rian ah khin sunghnak hmanh va um ai kun kaw chungkhar tling te kan tuahmi si tikah si ka lo ma buainak chuak kho ti lo. Sinain nupi le duh set lo, va le lungtlin set lo tuahmi pawl cu pakhat khat um tikah zeidah chuak kha Laimi kan bia te kha ti lai ti lai kan ti lo mei. Mah cucu bia ti hrimhrim cu hla phuah hau men lai. Ti lai ti lai kan ti lo mei ti kha biachia si ma a si lo nain biafak ngai si cu. Cucaah chungkhar ah hin Pathian kan laifang ah chia in Pathian hmai ah thlacamnak in rianṭuan ding zong, khualtlawn ding zong, sipuayi tuah ding zong si ko lo ma, mah kha kan tuah khan a ṭha. Mah cucu ka chimmi pawl cu kan ton ciami thil tampi a um. Kan nu le kan pa cheukhat cu chungkhar ah an duhmi aa khah ti lo tikah pa nih amah duh ning in sipuai tuah a sung. Nu nih ti lai kan ti lo mei a ti i a duh ti lo i an i thih ṭian tawn hna cu. Cu kan pawngkam ah mithmuh kuttongh tampi a um. Cucaah kannih cu mi zeidah kan si? Khrihfa kan si si lo mei? Pathian a zummi Khrihfa kan si. Pathian a zum lomi Khrihfa kan si sual hnga ma? Pathian zum lomi Khrihfa si sual foi te. Pathian a zummi Khrihfa kan si caah kannih cu kan chungkhar ah Khrih kha bawi bik ah ser in Khrih pennak tangah Khrih ṭhithruainak tangah nu le pa hna nih fale hna nih hmunkhat te ah rianṭuanṭi, thlacamṭi, Pathian sinah lawmhbia chimṭi, khuakhanṭi, khualtlawnnak ah, siangkainak kongah, kuli laknak kongah zeizong vialte ah khan chungkhar nih biaceih khuakhan lairel biachahnak te hun tuanṭi ahcun a dam a dam tawn thei ṭha a tlai kho tawn ti cu al awk ṭha loin kan hmuhmi kha a si. Cucaah Salm 128 te khi kan rel a si ahcun Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si, a nawl a ngaimi cu mi thluachuak an si. Cu bantuk fale cu sima nan zah ma sia siama pawl zah hlah ti. Cu bantuk mi hna cu ti na nupi nih na innchungkhar khar ah thei ṭha a tlai lai ee a ti. Na fanu na fapa hna zong kha zei a ti? Cantiang te cantiang bantuk an si lai ee ti. Cantiang hna cu raldohnak i an rak hmanmi kha si cu mu. I hei langhter duhmi cu Bawipa a ṭihzah i Bawipa nawl a ngai i Bawipa a au lengmang a sawm lengmang mi hna chungkhar i an co an tin dingmi pawl kha Salm caṭialtu pa nih a kan chimhmi a si. Salm 128 kha mu. Cu hna innchungkhar khar ahcun thei ṭha a tlai ee a ti. Cu hna chungkhar cu Bawipa nih a nguttak bel hna lo, a kaltak bel hna lo ti kha Salm caṭialtu pa nih a hun kan chimhmi le a hun kan theihtermi kha a si. Cucaah tuzaan caan zongah hin nu le pa simi vialte nih kan tlolh cang kan timi tuah awkah kan rak hngal lo kan timi vialte kha a thar in tuah tuah ṭhan dingah i ot ṭhan hna usih law kan tuah khawhnak ding caah Thiang Thlarau Pathian sinah bawmh hal hna usih. Cun mino a simi vialte hna zong nih hin cucu kan si ve te lai ti kha tuzan te hrimhrim hin nan ruah lai. Cucu kan herh ve hrimhrim ti kha tuzan te hin nan ruah lai. Thangzan lei ah hin fale hna i kan ṭuanvo, nu le pa hna kan ṭuanvo ti bantuk pawl kha thangzan kipzan lei ah kan hun peh thluahmah hna lai. Cucu tuzan caan ah hin kan i ruah khawhmi siseh law cucaah pei Joshua zong nih a ti hna cu ral an hun tuk i an tei tikah khan tu kan relmi hi kha ral cu kan tei lengmang ko hi. Asinain An dirhmun le an sining ah khan teinak an hmuh tikah zeidah an tuah ṭhan? A nungmi Pathian kha a nawl ngai ti loin anmah duhning paoh in khua an sak i an um ṭhan lengmang tikah Joshua nih khan bia a hal hna. I thim u, i thim u. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan i thim lai hih tiah a tinak cu a si cu. Tuzan caan ah hin kan dihlak te nih hin Bawipa lawnglawng hi kan chungkhar ah aa thimmi si ve hna usih law Bawipa he kan vawlei khualtlawn ram peh ko hna usih. Bawipa he nihin kan nun kan hmanṭi bantuk in kan khuallam peh hna usih law Bawipa he a dongh tiang te vawlei ah nunnak le caan a hmangmi si hna usih law cucu vancung nunphung kan timi cu vawlei ah Bawipa he kan nun in kan langhter khawhnak a si lai. Kan chungkhar cio ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu bawi bik si zungzal ko seh tiin tuzan kan caan hmannak ka hun donghter lai. Nan dihlak cungah ka lawm.